Kuburan Moal tiasa sasarengan Partai subur anu mangmang daun hanjuang. Partai subur deui anu mangmang duka sabaku angin. Partai subur pulang ka deui hateura kapayun halangan. Partai subur pulang ka nu mana haturan abdi nepangan. Partai subur deui lain lain. Partai subur pulang ka deui lain lain daun awi. Oyo disarengan pamandor waila deui lenja barang ditawaran. Partai subur pulang ka disarengan pamandor maila deui lenja barang ditawaran. Partai subur disarengan pamandor maila deui jati sari balongan simpangan nama. Partai subur deui jalan Cikampek. Partai subur pulang kanu mana sasari getara gitu. Partai subur disarengan pamandor maila deui ayeuna tara ngarapi. Partai subur yang punya pulang ka deui lain lain pamandor maila rumah lain lain daun awi. Pamandor maila deui lenja bareng ditawaran. Pamandor maila anu mana lenja bareng ditawaran. Minggu anu kaliwat abdi ngimpi sarung ilang. Pamandor maila deui abdi kukte pipikiran. Pamandor maila nu mana asa teu geunah raraos nyorang jalan nu lelewang nu pinuh ku pangharapan diri kuring sorangan. Partai saper nu mana kemaros gaya kiwari nu jadi saksi. Semar Semar ya gegelar Semar. Ya Kiai Rangrong Semar sejati. Semar kuncung lepak kuning alam gegelar Badra Maya. Astra Jingga Udawala Kalakareng Putra Lora Semar Badranaya di Tegal Karang Tumareke. Sekersanipun lampah gunem dekat Cinatur adanya di alam Marsapada. Nyata nana ini di perkampungan Tegal Karang Tumarikis, Desa Kendal Growo, di pinggiran kota Indraprasta Nata Pandawa. Yang lagi dirundung kesedihan kulantaran teh sesepuh orang Pandawa. Nyata Lurah Semar Badranaya ini hari teh lagi pun meninggal dunia. Adanya Nai Sutiragen Kelayan Astra Jingga Dawala di Tegal Karang Tumariti. Buset. Sombong amat. Kang, akang. Berisik berdua. Lah habis kalau kagak ditegur dulu rumahnya acuh banget. Emang lagi mikirin apa sih? Orang-orang mana lagi mikirin bagaimana caranya besok kan udah nikah hari, udah sedekah bapak. Ya bapaknya kagak hidup, mati lagi pecek begini. Orang mah kalau mati milih. Daging namanya habis panen, orang yang nyelawat juga banyak. Mati harus habis nandur bisa mati. Buset. Ada tetangga ya orang hidung bisa nyampe-nyampe bukannya ngasih selawat pakai nanya kapan sedekahnya Kang. Bisa ngarang mudun berkat bulunan. Gua mah gitunya dia ya sungguh pusing kagak pusing ya. Lah itu pakai ngomong begitu. Dasaro bapak hidup ya. Ya. Taruh hidup miskin mah jalan terus ya. Taruh hidup mendingan begini udah aman. Musrah. Lu mah jadi girang orang kalau bapak mati lah, bukannya girang deh. Ongko ono ibu nangis mulu mikirin apa sih? Taruh kagak ada bapak kapan ada kita ini termasuk ada gua ini. Nah, sekarang bapak udah mati, ibu gak usah pusing-pusing daripada kawin sama orang-orang mending-mending buatannya sama kalau lain kan jadi ngeribetin. Daripada ke orang-orang mah mendingan gua mendingan. Tui, ceriwis. Ayo bukan ceriwis dia lah. Ibu kan sama kita kan teman ibu tiri. Ibu tiri. Lah iya juga. Iya. Iya. Kalau berdiri sama kita, sama gua deh kalau berdiri sama banget tinggian gua doang dikit deh. Waktunya mah sama. Lah itu apa ke situ? Lah gua melengkung dikit. Ayo. Ampun ya. Alhamdulillah deh. Biar katanya bapak meninggal kayak kita masih dikasih sehat. Nah iya, mentaknya kita kudu mikir nih bagaimana caranya nih. Beras gue lihat udah benarnya udah tinggal segelas kan. Lah lu pusing-pusing lu udah bi direbus. Taruhin air masak tong mah. Pengen tahu itu beras ngambang nggak? Kita memang udah kenyataan orang begini ya. Lu ya kagak gue suruh ke pendawa ya kagak mau, orang lapor ke pendawa bagaimana kali ada sumbang sih begitu. Ah, gue mau khawatir, bukan kagak mau. Kita mah mau, aku mau khawatir ninggal akang di rumah akang meroman ada ceriwis sama ibu. Buset, lu mah kalau apa-apa udah curiga cemburu terus. Kalau gue mah dia sama ibu buset, dia kagak nemen-nemen. Kagak tahu embung. Sekarang mah jangan pikir yang enggak-enggak Kang. Bagaimana caranya ibu ngediemin ibu dari kemarin ibu nangis tapi nggak berhenti-berhenti air mata apa sebetis. Buset. Itu air mata apa sebetis ya. Murung kiong pada nyusur ya. Iya bentaknya juga Kang, gue bingung banget bagaimana caranya diemin ibu. Ya bagaimana dia emang kenyataannya begini. Sekarang lu pikirin ya, bapak katanya disebutnya orang paling dulu di alam dunia ini, bercokol di alam dunia pewayangan paling dulu. Lagi ini begitu mati mah orang yang ngampreng pisan. Buset deh lu. Apalagi adek lu manusia gareng mulu yang ngerjain panggal. Buat apaan lu panggal? Panggal aku udah 7 karung. Ya buat apaan itu? Ya orang mah begini kan masing-masing keterampilan. Keterampilan sih keterampilan ini lah panggal. Laku kagak. Ya. Diam dulu. Nyar bulan mani mencerah. Nembe cahaya bulan Awang-awang waeng lan bersing teu aya pangalang. Bentang di langit ngabaranang, orang di sini ayo urang senang-senang. Culututu kakembangan meni siang kecaangan, seungit angin-anginan nyambung-nyambung sepekarangan. Tutu segitu ya tu gembang ku warna kembang. Enak banget bapak lah habis meninggal pakai nyanyi, bukan nyanyi itu mah dia. Lalu mau budeg kali. Tuh, mana belum apa-apa mah emosi mulu orangnya mah. Iya. Ya buset, lu mah itu ada terusan ada. Lu dengerin makanya kalau orang belum selesai itu namanya nyair lagu Asmarandana. Iya. Yang terusannya, aduh neng besingka saudara terang mencerang lira bulan purnama, aduh neng saking sabar kabina-bina mentah kurang bakalan mati nyawa dipundut ku Gusti, ampun mahirup orang ieu sing taliti ibadah sing gumanti dalam kubur sendirian sepi jempling awan ngabaturan, ampun mahirup sing loba amalan ngeringankeun kena ganjaran. Ya ilah ilallah Muhammad Rasulullah, ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bapak Ilok serawatan ada bapaknya. Ya hidup ibu mulu. Kita mengenal dari yang namanya bapak kita habis namanya meninggal dunia. Gua kalau ingat Semar, gua lebak kekolornya doang yang keingetan dia. Gua kalau begini gua jadi ngenes kan, ngentut. Bapak Del, gue ingetnya kalau isi masih hidup, buset, nganyuk makarin tape deh. Inget banget gue Del. Sekarang udah mati. Ya, ya bagus gitu mati duluan dah. Nah, lu makan kadang-kadangnya sedih, kadang-kadang nyumpain. Ini kita mah bingung Kang, kita di Pendawa. Kita mah di sini kan hidupnya di tanah TN. Tegal Karang Tumaritis bukan tanah milik kita, tanah TN, tanah negara. Iya, masih ada bapak mah kita masih dirawatin sama orang Pendawa. Lantar ini bapak kagak ada, kita mau di mana kan? Ya kita mah berdoa aja deh. Ya udah begini kita namanya anak yatim. Di mana be namanya kita namanya ada yang ngerawatinnya. Sekarang mah kita nggak pusing-pusing deh punya ibu. Sekarang ibu jadi randa, ayo be kita utangin lipen bedak deh. Kita diandanin. Kita ambil ada baju dan nongkrong di pangkalan ojek. Buset. Cuman seharian 15.000 mah dapet mulu. Iya, gue yang ngumpulin dah. Wih, ibu mulu suruh majang mulu suruh dagang. Iya deh, ya perempuan mana sejeleknya dia mau punya lubang belanjaan. Lah kalau kayak kita ini dia lelaki punya gagang celaka. Oh, masanak anak bujang astra jingga udawala kata ge. Ibu mah payah nangis mulu kan kagak berhenti-berhenti. Lah gua apa yang ditangisin ya? Taruhnya gitu. Gua mau kayak pusing. Gua mah kalau menghayal dia. Gua kalau iya, Dem. Lu tahu kalau gua menghayal? Gua kemarin gua pikirin, gua kalau menghayal banyak duit. Duit banyak, Dem. Gua kalau banyak duit gua mau beli sawah. Gua banyak beli kebun, beli tanah yang lebar. Pengikut gua ngedel kalau punya duit kita beli sawah. Oh enggak, gua mah kalau punya duit mau beli sawah. Emang apa? Entek diberakin orang. Lu mah lain mulu dia. Lah biarin amat sih, elektroniknya 3 hari dia hilang. Enak amat gua beliin ratusan juta, dia mah tinggal keprot di situ.